Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вайн урокан тема ю хандешан цхьалхе сказуемый. Карладаккхий вай, стенах олу сказуемый? Подлежащех лаьцна дуьйцучу, подлежащи дар я хилар гойтучу коьртачу меженах сказуемый олу. Цо жоп ло: хӀун до, хӀун хуьлу, хӀума хӀун ю, мила ву, муха ю, маса ю, хьенан ю хаттаршна. Сказуемый хуьлу хандешан цхьалхе а, цӀеран хӀоттаман а, хандешан хӀоттаман а. Дукха хьолахь сказуемый хандашх хуьлу. Деккъачу хандашх хилла сказуемый хандешан цхьалхе сказуемый ду. Сказуемый шех хуьлучу хандешан кепах, форманах хандешан саттам олу. Хандешан цхьалхе сказуемый хуьлу билгалчу а, лааран а, тӀедожоран а, бехкаман а саттамийн хандешнех. Саттам оьрсийн маттахь наклонени бохург ду. Масала, дешархой аьхка садаӀа лагере бахара. Бахара — билггал саттам, хандешан цхьалхе сказуемый. Ас машарх лаьцна стихаш язйийр яра. Язйийр яра — бехкаман саттам, хандешан цхьалхе сказуемый. Де дика хуьлда хьан, нана. Хуьлда — лааран саттам. Хьажахь, хьайга хӀун дало. Хьажахь — тӀедожоран саттам. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, иштта болх бийр бу вай. Ялийначу предложенешкара хандешан цхьалхе сказуемаш схьа а лохуш, церан саттамаш билгалбаха. Дошлойн тобано говраш сецайора. Марша гӀолда хьо, тӀам сийна кхокху. ГӀалат ма волийла хьо, жима стаг. Накъост, дитал и хабарш. Нийса жоп иштта хила деза. Сецайора — хандешан цхьалхе сказуемый, билггал саттам. ГӀолда — хандешан цхьалхе сказуемый, лааран саттам. Ма волийла — хандешан цхьалхе сказуемый, лааран саттам. Дитал — хандешан цхьалхе сказуемый, тӀедожоран саттам. Тахана вайна девзира хандешан цхьалхе сказуемый а, иза муьлхачу саттамийн хандешнах хуьлу а. Кху тӀехь вай урок ерзайо. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.